Into enzekayo into yobana ubhubha kaLorna kwenza into abasifeel sad kakhulu and sibe frustrated, sibe angry, sihambe through different emotions. Ngomobilizer kwethu saye saqiniseka into yobana asenze idlame kwi-community yethu. I-mobilization yethu ihlala i-discipline and i-peaceful khona ukuze ikwazi uba ine-impact. Sizokwazi uphushela into yobana abenzi bobubi babe bayagwetywa. That is why with different activities ozibonayo around i-case kaLorna, outside the court, kwi-community yethu apho khona simatsha khona, sizamobilize i-community, sizoloko si-peaceful, sizama ustressa i-point yobana abantu abenza bubi, abantu abadlwengulayo kwi-community yethu mababanjwe. Bengakhange kube lula ke because amaxesha amaninzi abanye abantu bethu bebe-frustrated but sikwazile uba-convince. Would you say Mandla uba kwimeko ezinjengezi apho kudlwengulwa khona abantwana abantu basetyhini i-community inayo na indima enoyidlala especially ekuboneni into yoba umthetho uyenziwa? I-community mobilization ibalulekile because kumaxesha amaninzi create awareness nge-rapes ezenzeka kwi-community because abantu abaninzi abayazi. Xa simobilize i-community siya kwicawe ngecawe sixelela abantu nge-rapes nokubaluleka into yobana sizikhondeme siphele ekuhlaleni. For community mobilization to work, for a community to get involved, it takes the affected person to speak out. Like, for instance, if mina am raped and then I keep quiet, ngeke community kwazi ukuthi ngibheke or whatever. It takes me as a person who's been raped ukuthi ngithi speak out and point at the perpetrator so that abanye abantu can also give me support, because if ngikhipha quiet, community cannot do anything about it. Kwi-community efana neKhayelitsha, in fact kwi-communities ezininzi ureyitshwa kuhamba nestigma esinzima kakhulu. Akululanga for abantu abangomama kuthi come out bathi bareyitshiwe. Okwesibini, kumaxesha amaninzi xa abantu abangomama bereport cases azihandlishwa sensitively ngamapolisa because amapolisa sometimes akekho skilled to deal with i-gender violence issue. Okwesithathu, uye uqaphele into yobana ezinye zezi cases zenzeka within ifamily. Apha khona kunzima into yobana ifamily ivume ithethe inyani into yobana umalume urephe umtshana, then justice must happen. But Mandla, into engicela uyibuza njengoba niye nathi ningabahlali nayaphanga kulaa shibhini njengoba besibonile uSisivuyiseka ethetha phayana echaza ukuthi ngoku bekusenzeka le nto uLorna ebulawa bathula abantu ababesendlini. Abantu abaninzi bazozixelela ukuthi ebene-HIV ebeyofuna netywaleni. At the end of the day uLorna ibingumntu. Umntu nomuntu uyazenzela into ayifunayo ngobomi bakhe. Umbuzo wami ke ukuthi njengoba nenayo protesta phayana, ingaba umnikazi weshibhini leyo waphuma na wanincedisa nina ningabahlali, wancedisa namapolisa ukuze kufumaneke abo bantu abadlwengula ababulala uLorna? Into enzekayo zangaphume sisi, wahlala ngaphakathi kuye yaba ngathi sizobonisa uburongo beshibhini yakhe kakhulu. Kumaxesha amaninzi ishibhini owners azithatha i-responsibility ye-safety ye-customers zazo. For thina singuTech ukuya pha bese-communicator sisithi ishibhini owners zine-responsibility yokuqinisekisa into yobana abantu abangomama abazosela kwi-shipping zabo mababe safe and ishibhini zabo must be conducive nakubantu aba-HIV positive. Yeah. Besides that, but I think you spoke about immobilization generally, and I'm actually interested in how men behave and what, I mean, you are a great man, and I'm sure you led the community mobilization, and how did it make you feel, and what do you think men can do? I mean, because perpetrators are generally men. Amadoda ayastrugglisha ukwamkela i-change enzekayo. I-women empowerment kuwo isingathi kuthathwa indima i-role yawo okanye indima yabo ku-community. As a result bona ba-responda violently. And kumaxesha amaninzi umzekelo eKhayelitsha omama ba-successful abanezinto babonwa njengabantu abacinga baphakamile. Sizobadwadla i-first time.
zii-terms ezisetyenziswayo ezo yabo. So yirole yam, yirole yakho, yirole yomntu wonke ecommunity into abantu ezinjalo sizikhalimele yabo. Uma sibuya emakethe sizokhuluma futhi ngokuhlukunyezwa ngobulili negciwane le-HIV. Siyabuya. Samkela unolungiswa memela. Siyakwamukela sisilungiswa. I think looking at insert lena uba simve kakhulu Eric xa besithi eKhayelitsha okanye eWestern Cape pheye kureportwa inansika ezi-6,000 i-rape cases. Nena yephi izinto enizenzile okanye ezinokwenziwa to see to it into ba iyaqhubekeka lanto ayiphelelanga kulanto kaLorna ngaphezu kuka-Nash investigator ukuze azi kufuneka ancediswe sithi because zenzeka apha phambi kwethu senzeka emakhayeni ethu zenziwa ngumntanam zenziwa ngubrother wam ndimbone ndiphinde ndisagqiba ndiyifihle loo nto leyo ndingayithethi kwinto yoba kukho ubani endlini apha endlini wenze into lolu hlobo njenge-organizations ezinjenge-Western Cape Violence Against Women Abuse and seeing into yoba into kaLorna incedile ngohlobo nina zikhona na izinto enizenzayo ukufundisa abantu into yoba niyi-community ningenza oku to reduce ezi zinto zenzeka because nyana abantu sebehleli kabuhlungu ngoku umntana akho engekho endlini phambi kwakho for 2 minutes sowunexhala sowuphuma sowuligeza uba awumazi noba apho umfuna khona umntana sedlwengulwe yiloo nto. Yeah, izinto ezenziwayo zininzi. Nisekhona amapolisa nangoku kule mihla azawuthi umuntu elizothi hayi bosisi wazobambisa apha njani uzothoba umzi wakho. Ngoku ithathe i-courage eninzi uba mawuphakame uyoxela yaqonda kwaseqaleni. Now xa ezofika azothi uzohlisa umzi wakho thina esiXhoseni sithethe izinto isikhaya bebepha abantu bomzi wakho so sizama ufundisa nabantu kwi-communities bana masingayamkeli into erongo. Masingafuthi simane simejari sibeka abani ngakanani xa ngaba kukho into erongo yenzekayo masimele uyaqona because mna ayindonwabisi mandenza into ngalonto. Case kaLorna yenza umahluko omkhulu kakhulu eKhayelitsha because inamba ngoku yabantu abareportayo for rape cases yanyuka. Ubonisa into abantu bane confidence ngoku kwi-justice system. So sine program esiranayo eKhayelitsha umzekelo sisebenzisana closely noSemelela Rape Center. Kwi-stats zabo siye sijonge ii-areas ezinengqa kakhulu eKhayelitsha i-rape. Sadevelopa iprogram yoba siye kwezi areas sizama ukwenza education kwezi areas. Singene door to door sifundisa abantu about i-rape. Sifundisa abantu nge-services ezi-available xa bethe bareyitshwa. Umzekelo i-post exposure prophylaxis, i-counselling, i-treatment to treat STIs, i-treatment yopreventa i-pregnancy. So zonke yonke le package ifumaneka kaSemelela singena door to door sibafundisa sitargeta ezi areas ezine-high risk of i-rape. We need to re-socialize abantu. We need to start redefining gender roles within our cultures and within our communities, and most importantly within our homes and our families. But I just want to go back to the story Lorna. Ngibona ukuthi indlela i-community emobilizwe ngayo. It seems as if community mobilization has played an important role in acquiring that sentencing within this case. So my question is twofold. Do we start doing this? Do we start seeing this case as a model in which rape cases are taken around the country? And secondly, Mandla made a very important point earlier on ukuthi it's all very well ukuthi sithatha abantu sihambe sonke sinkantolo and say rapist this, rapist that, but those people need to be educated as well. And if those people need to be educated, if they need that training, where do we begin? I think case kaLorna ingumzekelo omhle. It's a model that people should look at and replicate it kwindawo zabo, because kuyabaluleka into yobana xa siput pressure silandela not only a police station but siye a court siyoqiniseka into yobana i-outcome favorable to umenziwa lo mntu wenziwe into embi.